Karong Pini Karbi Anglong Tv9 News kilang arado no pansame karong pipaju panil. Pini berta thandang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arju panikha. Japralangso Congress Mandal Committee Official long karli tang Lt.khorsing Terang aphan kachekimo pon. Sarupathar constituency long Congress Mandal Committee atum pen karli tang akehai Khorsing Terang aphan kachekimo pon pidupon. Lapen laso ajaimek along keja pon lake Sarupathar Mandal Congress Committee apresident kehai ingti Lapen secretary Barnabas Teron aparta Alangli committee members atum do pen labang so ajaimek ding pon lo. Bangso kachekimo ajaimek ke ponang ko kalam ke.Alangli henlo Karbi Anglong along kecheng secy ke mancheng bang pulo Lasi Pini arni anta Karbi Anglong along nong namche changklong bomlo. Lapen kachekimo pon asaita anikan bangta pidupon verlo. Lapen labang soper theru rete ke karli tanga ke hai Khorsing Terang aphan karbi karbaka tumta kachekimo asai pidupon bompu. Buka janpen arun taro Karbi Anglong Tv9 News. Kache terang pi hemnang chilele de munida kailong ke pin sor lo suta achor chiri nang dorep lapen achor pen si thira pen rabasime ta do pen kai ke tame hemrit ka chobache si ningkang rongjong si pin so tame arlo sutame chikak dak mate ka jui pulote labang so hem to na tum kidu ke thak sik sak thikamji lason si pini phai konia jekluni phai inkoraner cap surini rankor ke chomarni la khain kora trok duwar baguri MSC constituency angkang daithor police station ke parlo angjok teranga ronga mekar Subhas Intiachor kache terang kidam tang Haikoni ni phaing kora truck surini rank kora ke chom arni Sunday market ki jui dunji pora hempen bar plot amat non puanta hemnang chilele de La sikache terang pike asomar bangke chomlo akibisi bangke ningkani sira chiklojon thoman vela akibisi bangke chulangta chujurlang lapen ke achor lapen asomar atum penta kaching bohong kaching chekta awi achor subhasing tia bangke gari si driving dunbo lapen subhasing tike Sunday arita achor kache terang pia phan tang kasitami lodunlang market dunji puamat lasi tipudun ke vangda prangnon osomarta biheklang pusi tipudun puta pherang ke thingno na chithandun Lasinitum thangta pupilo hemle chewang thunon osuta biheklang pusi achor subhasing tia bang chuning ripon lapen lapo aso piakleng bangta pining si class 1 an vela lasinang na hogle dostame hemle chewang thunon pai pusi aso piakleng bangta chuning ripon lasi achor penta chi bohong he hemasor tum penta charvo awe thenglang ta paen elo osomar chelana chot asopi school thonun chorlo pusi ani pita pherangke thingno ningjidun lasinang na hogle dota bangno nitum thangta pupilo pusi ani pia bangta chuning ripon ringko retrok ani yang sam tari pinta bi lom lo ini ke anutin kang si belek asong si ke kang nili phanang ke bazar damni ham bazar tukri dunji pusi nili phanang kang nili ta hem nang li pami milang hatwar beng si paisa nang ke pon nili en pon am ikidalo bangki la pulo sumarta biheklang la bangki padu ik lugu pulo lihin tenta ke nilita kam da klem thai dam long de long em si dunang le lo ala si bang tu puteni ta prang teng kam klem mong pu pulo nili ini ke gari si sulai dun da bon hat gari pun ke ot ke hai ke thek long de thek pun adong thek long kata ada dengan kata pun dulu kadang ke ini ani tak kecujun sang tan ni lipat dar di pina kilo lang putot si bang tu betul ni kita aku kan pian tu long po ente kace terang pi Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi